Ya Habibi, ya Muhammad. رضي الله تعالى عن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين السادة الصوفية المحققين، وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا، جميع آبائنا وأمهاتنا، ولجميع والدينا، جميع أولادنا، جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح سيدنا علي جميع الخير، وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق، وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب، وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان، وإلى روح سيدنا علي بن أبي طالب، وإلى روح سيدتنا فاطمة الزهراء، وإلى روح سيدنا الحسن والحسين، وإلى روح الإمام علي زين العابدين، وإلى روح الإمام حسن البصري والسر السقطي والإمام جنيد البغدادي، وإلى روح الإمام سفيان الثوري، وإلى روح الإمام أبو حنيفة، وإلى روح الإمام مالك بن أنس، وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي، وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل، وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي، وإلى روح الإمام فخر الرازي، وإلى روح الإمام السنوسي، وإلى روح سلطان، وإلى روح حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، والشيخ إبراهيم الخلوتي، والشيخ محمد سمن المدني، والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمبايان البنجري، والشيخ شهاب الدين البنجري، والشيخ محمد بن عمر البنتاني، والشيخ زين الدين السنبوي، والشيخ علي بن عبد الله البنجري، والشيخ محمد سرواني عبد الباقي البنجري، والشيخ محمد سلمان مولي البنجري، سلمان جليل البنجري، والشيخ محمد ثاني البنجري، والشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري، والشيخ زكريا البنجري، والشيخ إسماعيل البنجري، والشيخ محمد أرضي البنجري، والشيخ محمد نفيس البنجري، والشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري، والشيخ عبد الوهاب البنجري، والشيخ عبد الحميد البنجري، والشيخ زين العلم البنجري، والشيخ كشف الأنوار البنجري، والشيخ عبد الرحمن صديق البنجري، والشيخ سعداني عارف البنجري، والشيخ بدر الدين البنجري، والشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري، جميع مشايخنا معلمينا وأستاذنا، خصوصا إلى سيد بكري بن سيد محمد شتى الدمياطي شيئا لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al azizul alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu. Abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah bakumpul berjamaah kembali di dalam masjid yang mulia ini. Mudah-mudahan beriktikaf dan berjamaah kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tiada henti-hentinya tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita mengaji kandungan kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya di dalam masalah zuhud. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa nang Allah beri rezeki berupa istri nang salehah, maka sungguh Allah telah menolong atas separuh agamanya. Kita tu bila ada diberi oleh Allah istri nang salehah, maka kita itu sebenarnya, nah, Allah telah menolong lawan kita akan separuh agama kita. Tapi sebaliknya, munnya diberi istri nang kada salehah, maka agama kita akan taganggu. Nah, berkata Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala, sesungguhnya istri nang salehah bukan termasuk bagian dari dunia. Nah, karena sungguh dia melapangkan engkau untuk akhirat. Dan ketahuilah, semoga Allah merahmati engkau, bahwasanya terjadi perbedaan pendapat di kalangan para ulama tentang keadaan nikah. Jadi ulama berbeda pendapat tentang keadaan nikah. Nah, apakah lebih afdal atau meninggalkannya lebih afdal? Maka mazhab Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, bahwasanya membujang dalam rangka untuk mengkhususkan diri dengan ibadah-ibadah sunnah itu lebih afdal. Karena sesungguhnya nikah itu menurut beliau termasuk perkara mubah, bukan perkara ibadah. Nah, untuk mengkhususakan ibadah-ibadah sunnah nih. Nah, jadi mambujang nang kaya ini lebih afdal. Karena nikah itu adalah sunnah perkaranya. Sedangkan mazhab Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala, bahwasanya nikah itu lebih afdal. Ini menurut mazhab Nah, Imam Abu Hanifah, karena dia termasuk bagian dari ibadah, karena padanya ada memperbaiki keturunan, memperbanyak keturunan sebuting nang dituntut di dalam agama. Lah, mun inya babini kan bakaturunan nih. Berkata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Ihya, menetapkan hukum tentang nikah nang lebih afdal atau membujang nang lebih afdal secara mutlak bagi seseorang adalah satu kekurangan. Tatapi bagi orang nang terhindar dari bahaya-bahaya nikah, seperti bahwa baginya ada harta nang halal, dan dia memang ingin kepada nikah, dan dia tidak akan berlaku taksir kurang di dalam melaksanakan hak-hak istri, dan inya mampu sabar atas akhlak buruk istri. Nah, kada berlaku taksir, kada berlaku kurang dalam melaksanakan hak-hak istri. Kemudian inya mampu sabar atas akhlak buruknya istri. Dan hal itu tidak melalaikannya daripada Allah Ta'ala. Dan terhimpun padanya faidah-faidah nikah, seperti mahasilakan anak, nang kadua mamacah syahwat, nang katiga manundukakan pandangan dan lain-lainnya. Maka tidak diragukan lagi pada kasunatan nikah itu baginya. Amun syahwat kada tahambur dengan nikah, nah, dengan kada nikah, maka itu dianjurkan banat untuk nikah. Amun ija mampu tadi. Nah. Sadangakan orang nang terhindar daripadanya faidah-faidah nikah dan terhimpun padanya bahaya-bahaya nikah, maka itu mambujang lebih afdal baginya. Dan jikalau kadua perkara itu terhimpun, maka jika kuat dalam dugaannya menangnya salah satu dari kaduanya, maka dia pun mahukumkan dengannya. Berkata Imam Subki, dan jika kaduanya sama, maka keselamatan ada pada mambujang. Artinya, seseorang itu bila babini biasa, nah, kada babini pun biasa jua, artinya kada berubah nih. Nah, maka keselamatannya tadi ada pada membujang. Dan dihikayatkan dari Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad, dan Imam Daud. Nah, tentang pendapat wajib nikah pada orang nang apabila ditakuti terhadap perbuatan zina. Amun pacang perbuatan zina ini dikhawatirkan akan terjadi lawan seseorang, maka menikah. Dan atas pendapat ini pula sejamaah ulama dari ulama madhab Syafi'i. Li salamati dunya khisalun arba'un, gufrun li jahlil qaumi man'uka tajhala, wa takunu min sababil anasi ayisan, wa li sababi nafsika li anasi bazila. Artinya, bagi keselamatan dunia itu ada empat perkara. Nah, itu mengampuni bagi perlakuan jahat satu kaum, menahan dirimu daripada berlaku buruk kepada orang lain, dan engkau berputus asa tidak mengharap sebab dari manusia, dan selalu memberikan sebab nang dimiliki oleh dirimu kepada manusia. Ada penjelasannya, manakala di antara kelaziman berlaku zuhud itu adalah memutuskan sifat tamak dari apa nang ada di tangan manusia dan memberi apa nang dimiliki kepada mereka, dan keduanya ini termasuk sebab-sebab keselamatan, maka beliau pun menjelaskan keduanya dan sebab keselamatan nang lainnya. Maksud daripada bait kasidah adalah bahwa bagi keselamatan daripada bahaya-bahaya dunia dan keburukan ahli dunia itu empat perkara. Pertama, engkau mengampuni terhadap kejahilan satu kaum, yaitu engkau memaafkan apa nang terjadi dari mereka pada hakmu berupa gangguan dan perilakuan mereka nang buruk nang terbit dari mereka dengan sebab kejahilan mereka. Amun urang tu berperilaku buruk dengan kita, nah, karena kejahilannya, nah, ini ampuni, maapi. Nang kedua, engkau menahan dirimu dari berlaku buruk atas mereka, seperti engkau menyakiti, engkau mengganggu kehormatan salah seorang dari mereka. Nang ketiga, ujar sidin, bahwa engkau putus asa, tidak mengharap sebab atau pemberian dari manusia. Nang keempat, bahwa engkau memberikan kepada mereka akan sebab atau pemberianmu. Maka apabila perkara nang ampat ini sempurna ada pada dirimu, maka engkau akan dicintai di sisi mereka. Jadi mun handak kita ni dicintai di sisi manusia, ampat perkara ini. Pertama, kita ampuni orang nang tasalah atas hak kita. Walaupun kita tu kawa haja mambalasnya, tapi maampuni itu, nah, lebih utama. Nah, orang nang kaya ini nih akan mulia di kalangan manusia. Karena inya menganggap bahwasanya inya melakukan kesalahan tadi atas kebodohan inya, atas kejahilan inya. Nang kedua, menahan diri kada berlaku buruk atas orang lain. Seperti kita kada menyakiti, kada mengganggu kehormatan salah seorang dari mereka tadi. Nang ketiga, putus asa kita nih, kada maharap. Nah, kada maharap sebab atau pemberian manusia. Apapun nang kita lakukan, jangan mengharap pemberian balasan manusia. Nang keempat, kita nang memberikan kepada mereka akan sebuah pemberian. Apa nang kita bisa berikan kepada mereka? Bukan kita mengharap pemberian dari mereka. Nah, tadi kan memaapi kesalahan orang. Kedua, kita kada membalas. Kita kada berlaku buruk lawan mereka. Ketiga, jangan berharap pemberian mereka. Nang keempat, berusaha kita untuk bisa menjadi orang nang memberi akan mereka. Jadi memberi kada mengharap, nah, akan balasan. Orang zalim lawan kita, kita maapi, walaupun kita mampu melakukan pembalasan itu. Nang kedua tadi, kita jangan berbuat buruk lawan mereka. Nang ketiga, jangan mengharap pemberian mereka. Nang keempat, berusaha untuk memberi akan mereka. Karena orang nang memaafkan kejahilan orang lain dan bersabar atas gangguan mereka, dan dia tidak berlaku jahil atas seorang pun dari mereka, dan dia tidak mengharap apa nang ada di tangan mereka, dan dia memberikan apa nang ada di tangannya kepada mereka, maka mereka ia akan dicintai di sisi mereka dan akan diberi balas oleh mereka. Maka mereka tidak akan marah kepadanya, dan mereka tidak mendatangkan perkara nang tidak disukai kepadanya, maka dia pun akan selamat dari gangguan mereka dan kebencian mereka. Dan barang siapa nang kada, nah, nang kada seperti itu nih, nah, maka mestilah dia akan bersengketa dan mendapat permusuhan dari mereka dan benci di sisi mereka. Dan dua bait syair ini diambil dari perkataan Hatim Al-Asami radhiyallahu anhu kepada Imam Ahmad radhiyallahu anhu. Ketika Imam Ahmad bertanya kepada beliau, apakah asbab keselamatan daripada dunia ini? Napa sebab keselamatan kita di dunia ini? Maka Hatim Al-Asami berkata kepada beliau, kepada Imam Ahmad, "Engkau tidak akan selamat daripadanya hingga di sisimu ada empat perkara, yaitu engkau mengampuni bagi kaum akan kejahilan mereka, dan engkau menahan diri dari berlaku jahil atas mereka, dan engkau memberikan kepada mereka akan pemberianmu, dan engkau tidak berharap akan pemberian mereka." Maka ujar sidin, apabila engkau seperti itu, maka engkau akan selamat daripada dunia. Maka kita pun memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Dia menjadikan kita berakhlak dengan empat perkara tersebut, dengan sifat-sifat terpuji lainnya. Amin. Allahumma amin. Mempelajari ilmu syara di antara wasiat nang sembilan. Tadi ada juhud sudah. Nah, ini masuk pulang kepada mempelajari ilmu syara. Minuman dulu. Ayo, bismillah. Alhamdulillah, ya Allah. Mempelajari ilmu syara. Di antara wasiat nang sembilan adalah mempelajari ilmu syara, yaitu ilmu nang tiga nang akan dijelaskan. Pertama, ilmu nang mensahkan ibadah. Nah. Ilmu nang mensahkan ibadah. Belajar ilmu supaya ibadah itu sah. Kadua, ilmu nang mensahkan akidah. Ngapa ilmu nang mensahkan akidah? Nah, akidah kita ini masih disebut kada sempurna, bahkan ada nang mengatakan kada sah. Nah, kalau kita kada belajar ilmu usuluddin, ilmu akidah, nah, ilmu tauhid, ilmu hakikat, iya haja, ilmu kalam, ilmu tauhid, ilmu akidah, nah, ilmu usuluddin, nah, itu iya haja. Nang kita ini wajib tahu, ini wajib tahu nih. Lalakian atau babinian, bila inya balik, wajib inya tahu akan akidah, iktikad keimanan, iktikad kepercayaan nang disebut aqaidul iman. Ini wajib tahu. Lawan siapa? Lawan urang nang akil balik. Bila urang tu sudah baakal, urang tu sudah balik, wajib tahu nang ini. Selama inya kada tahu, selama itu imannya, akidahnya kada benar lagi. Maka ada ucapan awaluddin ma'rifatullah. Nah, awal agama itu mengenal Allah. Jadi apa nang wajib lawan Allah? Apa nang mustahil lawan Allah? Nang harus lawan sidin apa? Kemudian akidah-akidah nang lain ngapa pulang? Di dalam kitab Ummul Barahin, dalam kitab-kitab tauhid, kita urang Ahlu Sunnah wal Jamaah wajib makrifat, wajib kenal, wajib tahu. Nang mana nang tahu? 68 aqaidul iman tu wajib tahu. Amunnya nang kaya ini, dimapa kita handak dipadahakan sah akidah kita? Contohnya kaya ini. Kalau kita sembahyang, ini contoh aja. Kita sembahyang, Ini handak sembahyang isya kina nah. Kita maucap usalli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati makmuman lillahi ta'ala. Sudahkah sembahyang belum kah nih? Belum kalo, hanyar maucap. Maka ketika kita maucap usalli fardal isya'i itu kita ingat, ingat akan jumlah rakaat sembahyang isya. Ingat akan sembahyang itu rukunnya 13. Kita dapat menyimpulakan sudah ketika kita mengucap usalli fardal isya'i. Ketika kita mengucap la ilaha illallah, kita dapat sudah menyimpulakan makna la ilaha illallah tu nangapa. Jangan artinya haja. Amunnya artinya, kakanakan gin tahu artinya. La ilaha illallah, kadada Tuhan selain Allah. Tu artinya, kadada Tuhan nang diibadahi hanya Allah. Makna la ilaha illallah ni nangapa? Nang kita tu disuruh, diwajibakan balajar sampai tahu nang ini nih. Ngapa nang dikandung oleh la ilaha illallah? Maknanya tu nangapa la ilaha illallah ni to? Kadanya artinya pang. Nah, lalu makna la ilaha illallah, wajib Allah itu basifat nang wajib lawan sidin 20, nang mustahil 20, nang harus satu. Itu minim tahunya di situ, minim banget. Wujud, tahu artinya ada. Makna wujud nintu napa? Zahirun, nampak, jelas, itu makna wujud. Kidam, baqa, arti kidam nangapa? Makna kidam tu napa? Adanya, kada bapamulaan, kada diawali oleh kadada tu Allah Ta'ala. Amun ini kita kada mangarti, selama kita kada mangarti, hukumnya berdosa. Biar tuha orangnya. Selama kita kada mangarti nang ini, makna la ilaha illallah kada tahu, selama itu kita berdosa. Maka ini nang paling akhir, ujar Nabi, "Man akhiru kalamih la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa akhir hidupnya la ilaha illallah, masuk surga. Artinya apa? Imannya sah, akidahnya benar. Dimapa supaya bujur akidah? Balajar tauhid. Balajar ilmu nang mensahakan ibadah, nang mensahakan ibadah aja. Kita kalau baudu, ngapa ilmu baudu supaya sah baudu? Itu aja wajibnya. Kita mandi wajib, apa ilmu nang mensahkan mandi wajib? Palajarannya nang apa? Sembahyang, apa ilmu sembahyang nang mensahkan sembahyang? Amun ikam kada bajakat, jangan balajar dulu ilmu jakat. Balum jua. Ketika kita ada hartanya, sampai nisabnya, sampai waktunya, nah hanyar balajar ilmu bajakat. Paham lah? Puasa, balum lagi kita disuruh balajar ilmu puasa amun kada sampai waktu puasa. Bila sampai bulan Ramadan, wajib tahu ilmu puasa to. Jadi balajar ilmu syara itu nang pertama ilmu nang mensahkan ibadah. Tatapi sah ibadah kita balum tantu lagi ditarima oleh Allah. Nang panting tu ditarima. Ini nang paling penting. Jadi mun sudah balajar ilmu mensahkan ibadah, balajar pulang ilmu mensahkan ibadah lah. Mah ilmu nang mambuat ditarima ibadah nitu. Jadi kalau kita tadi belajar ilmu akidah, akidah ini nang manyalamatakan kita. Kalau akidah kita kada bujur, ini kawa ditipu kina oleh setan handak mati. Nah, maka belajar ilmu akidah hukumnya fardu ain. Makanya ada aqaidul iman. Seperti kitab nang di risalah nang disusun oleh Syekh Abdurrahman Siddiq. Nah, Risalah fi Aqaidil Iman. Nah, akidah keimanan. Jadi nang minimal kita ni 41 tu tahu nang dikandung oleh la ilaha illallah. Jadi makna la ilaha illallah itu mestinya 50. Makna la ilaha illallah tu 50 aqaidul iman. Mulai wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Ni wajib tahu. Ni nang wajib, sifat wajib bagi Allah. Sifat nang mustahil pang bagi Allah 20 jua. Wujud tu napa lawanannya? Adam. Tu mustahil lawan Allah. Adam, ain, dal, mim, kadada, artinya tiada. Amun inya qidam, artinya sadia, adanya kada bapamulaan. Lawanannya nang apa? Hudus, baharu. Arti baharu tu ada pamulaannya. Amun inya baqa tu artinya kakal, maknanya abadi, tarus-tarusan, kada bakasudahan. Maka lawanannya fana. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Ini tahu maknanya, tahu artinya. Lawanannya pun mustahilnya tahu jua. Jadi nang wajib 20, nang mustahil 20. Hanyar 40, maka 50 aqaidul iman. Amun inya 50 aqaidul iman, ada 10 lagi. Napa lagi? Iktikad iman, iktikad keyakinan bahwasanya kita wajib baiktikad, kita wajib bakeyakinan bahwasanya tanazzuhu ta'ala. Lah, sama pertama, fi'lu syai'in au tarkuh. Allah Ta'ala memperbuat sesuatu kainat atau kada memperbuat. Bahasa kita, harus bagi Allah, harus tu boleh. Boleh maulah ciptaannya, boleh menjadiakan, nah, ciptaannya, atau musnah, kada menjadiakannya. Fi'lu syai'in au tarkuh, memperbuat sesuatu atau kada memperbuat sesuatu, menjadikan sesuatu atau kada menjadikan, tu harus saja lawan Allah. Lalu mustahilnya, napa mustahilnya? Kada wajib lawan Allah maulah sesuatu. Kada wajib lawan Allah kada maulah sesuatu. Ini balawanan ngarannya jais. Lalu sudah dua. Tadi 40 sudah, nang wajib 20, nang mustahil 20. Tambah dua, 42. Ditambahi pulang dua. Tanazzuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Bahasa kitanya, ini asal paham nang ini nih. Maha suci Allah Ta'ala, disucikan Allah Ta'ala tu. Suci sidin maambil faidah daripada apa nang Allah ciptaakan, apa nang Allah perbuatkan, dan apa nang Allah hukumakan. Apa nang Allah cipta, apa nang Allah jadiakan, apa nang Allah perbuatkan, dan apa nang Allah hukumakan. Allah menghukumakan ini boleh, ini kada, ini wajib, ini sunnah, ini harus, ini mubah. Nah, ini wajib, ini haram. Tu apa nang Tuhan hukumakan tuh. Allah kada maambil faidah. Tahu lih kada maambil faidah? Kada maambil manfaat. Jadi wajib disuciakan Allah Ta'ala. Kada maambil faidah dengan apa nang Allah ciptakan, dengan apa nang Allah jadiakan, dan dengan apa nang Allah hukumkan. Lawanannya napa? Mustahil Allah maambil faidah, Allah maambil manfaat dengan apa nang Allah hukumkan, dengan apa nang Allah gawiakan, Allah jadiakan. Dua pulang. Tadi dua sudah. Artinya memperbuat Allah Ta'ala sesuatu atau kada memperbuatnya. Mustahil, wajib baginya memperbuat. Tadi kan harus. Belawanan jua dua. Nang kadua tanazzuh, disuciakan Allah Ta'ala. Dua jua tadi belawanan. Udah berapa? Ampat sudah. Ada lagi nang apa? Wajib jua kita baiktikad, bakayakinan. Napa kaidah iktikad iman kita? Kita bakayakinan bahwasanya alla ta'sira minal kainati bitab'ihi, bahwasanya segala kainat, segala kaun, segala sesuatu nang bertabiat kada memberi bekas dengan tabiatnya. Tu wajib bakayakinan kaya ini, baiktikad di hati, apa saja sesuatu nang bertabiat kada memberi bakas dengan tabiatnya. Lawanannya napa? Mustahil sesuatu nang bertabiat itu memberi bekas dengan tabiatnya. Dua pulang nang ini. Tadi ampat sudah, tambah dua, anam. Tambahi pulang. Napa tambahannya pulang? Alla ta'sira minal kainati biquwwatih. Kada memberi bakas segala sesuatu nang berkekuatan itu dengan kekuatannya. Ngapa aja? Nah, ngapa aja nang berkekuatan? Lading, kekuatannya malukai. Api, kekuatannya napa? Tabiatnya panas, ya kah? Ya kah? Bukan api nang mahangusakan, kekuatannya mahangusakan api nitu mambakar. Lain api nang mambanam, Allah nang mambakar, Allah nang mambanamakan. Bukan lading nang malukai, tabiat lading, kekuatan lading itu tajam, tabiatnya malukai. Nah, apabila kita bakayakinan lading, mandau, parang nang malukai, maka akidah baubah ngarannya. Bila akidah baubah, kada salamat. Sampai ka mati bakaya ini ja, kada salamat iman. Mun kada salamat iman napa? Su'ul khatimah. Binya salamat iman itu nang ngaran husnul khatimah. Supaya salamat iman ni mapa? Ada akidah iman, ngarannya aqaidul iman. 50 iktikad keimanan ngini nah wajib tahu. Kada mambari bakas nang bakakuatan itu dengan kakuatannya. Lawanannya apa? Mustahil mambari bakas. Mustahil mambari bakas sagala nang berkekuatan itu dengan kekuatannya. Dua pulang. Tadi anam sudah. Ya, apa jumlahnya? Delapan. Dua lagi. Hudusul alam bi asrihi. Baharu alam semesta ning ini. Sabarataan alam semesta ni baharu. Mustahil kadim. Berarti balawanan sudah. Baharu alam, berubah-rubah alam nini. Mustahil kadim. Dua langsung nini. Maka jumlahnya berapa? 10 tambah 40, jumlahnya 50 aqaidul iman. Katika kita maucap la ilaha illallah, maknanya nini 50 aqaidul iman nih paham. Binya kada paham, bedosa. Sama kita maucap usalli fardal isya'i, gawian sembahyang isya kada tahu. Itu ngarannya paham makna usalli fardal isya, bukan paham artinya. Ngarti lah? Ini nang panting banar. Kanapa guru tu kada muyak-muyak maajarakan ini? Ini ilmu salamat. Amun ini kada mangarti, ini kada paham, kada dijamin salamat iman. Iman ni kada dijamin salamat waktu mati tu kena. Kada paham nang ini. Nang tahu ya Allah Tuhan, Allah Tuhan, ngitu aja. Binya maucap la ilaha illallah, kadada Tuhan selain Allah. Itu artinya, lain maknanya. Bila makna la ilaha illallah, paham nang dikandung oleh la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah wajib pulang paham. Muhammadur Rasulullah. Ketika kita maucap Muhammadur Rasulullah, apa akaidul iman di dalam Muhammadur Rasulullah itu? 18 akaidul imannya. Nang mana-mana, siddiq, amanah, tablig, fatanah, ampat sudah. Lawanannya kazib, khianat, kitman, manyambunyiakan, baladah, bodoh, delapan sudah. Maka 18 tadi, sisa berapa? Sisa berapa? 10. 10-nya nang mana? Iman kepada malaikat, iman kepada kitab. Berapa sudah? Dua. Iman kepada para nabi. Tiga. Iman kepada yaumil akhir. Han? Amunnya sudah nang ini jumlahnya lawan pasangannya, jumlahnya 10. 10 lawan delapan, 18. Ketika maucap la ilaha illallah, 50 akaidul iman, jar sidin, maknanya. Muhammadur Rasulullah, ujar sidin, 18. Jadi ketika maucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, paham makna nang dikandungnya nang ini. Berapa? 68. Ini wajib tahu nini. Guru rancak maulangi nini. Supaya nang apa? Supaya lawan di kita ini jadi darah, jadi daging, jadi urat, jadi tulang, jadi sumsum, jadi kulit, jadi bulu. Artinya nang apa? Kada usah dipandir lagi nih ini. Rasap saikungan awak. Paham ai lah? Makanya guru bahari malajar sampai jadi ulat di sidin, sampai jadi tulang, sampai jadi sumsum. Ya kah? Nah lah, sambatakan mulai luar. Bulu, kulit, imbah kulit nang apa? Urat, tiga, imbah urat, darah, ampat, imbah darah, daging, lima, imbah daging, tulang, anam, imbah tulang, sumsum. La ilaha illallah. Jadi bulu, jadi kulit, jadi urat, jadi darah, jadi daging, jadi tulang, jadi sumsum. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amun la ilaha illallah nini nang jadi kulit, nang jadi bulu, nang jadi urat, nang jadi darah, nang jadi daging, nang jadi tulang, nang jadi sumsum, mati urang nini, dimakannya leh oleh tanah. Hah? Dimakannya leh oleh tanah. Amun inya kada balajar ni, mapa handak manjadiakan nang ini? Wajib nih balajar ilmu mansahkan akidah. Dalam kubur tu napa yo nang panambayan ditakuni malaikat Mungkar Nakir, napa inya takuni? Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Dimapa handak manjawab Allahu Rabbi? Tahu di ngaran aja, sifatnya kada tahu. Ayo. Ujar malaikat Mungkar Nakir, ikam tahu ngaran Allah, sifat Allah tahu kada? Kung pukulnya. Napa nang ikam gawi di dunia? Napa nang ikam perbuat di dunia? Berapa lama Allah beri umur ikam di dunia sehingga ikam sifatnya saja kada tahu? Uhaha, uhaha, uhaha. Cari duit aja kah ikam, bausaha aja kah ikam, guring aja kah ikam, makan aja kah ikam, balaki babini aja kah ikam. Jangan disalahkan malaikat kalau mahukum di dalam kubur. Kita jua kada mau belajar, kita jua kada mau menuntut. Mun manuntut jua kada paham jua, nah itu nang diharap syafaat, paham lah? Ini manuntut kada, belajar kada, dimapa handak bujur iman? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaya urang bausalli jua. Usalli fardal isya'i, hudah am ingat sembahyang isya tu ampat rakaat. Hudah am ingat berapa rukun sembahyang nitu. Kaya apa gawian-gawian sembahyang nitu. Langsung hidin ingat. Kaya itu tu jua kita maucap, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kanapa waktu maucap la ilaha illallah tu mahayal? Kada paham nang ini. Nyata ai mahayal. Munnya paham nini napa mahayal? Paham maknanya. Amun kita sembahyang isya, sembahyang isya, sembahyang isya, paham kada gawian sembahyang isya? La ilaha illallah, la ilaha. Paham makna la ilaha illallah. Ini ngarannya akidah iman. Ngini nang dibawa mati. Sampai ditakuni kena, "Wa ma i'tiqaduka?" ujar malakal, lah, malaikat Mungkar, "Ngapa i'tikad ikam?" Ngapa handak manjawab Ahlus Sunnah wal Jamaah? Belajar kada mau. Banyak aja guru di sini, banyak aja. Paman Jamri kawa aja melajari. Nah, nang lain-lain kawa aja belajar ilmu tauhid. Bujur-bujur bajikirnya tu supaya tarasa bujur, supaya jadi tulang tadi, jadi sumsum tadi, sampai jadi bulu. Dimapa Tuhan tu maurusakan kena sidin. Cuma nang ini dulu nah dipahami. Nah, katiga, nah, balajar ilmu syara nang mamparbaiki hati. Jadi ada ilmu nang mambagusi jahir, dimapa baibadah supaya sah. Ada ilmu nang mambujuri kaimanan, ngarannya ilmu tauhid, ilmu i'tikad, ilmu hakikat, ilmu kalam, ilmu usuluddin, iya haja ngarannya ngitu. Nang katiga, ilmu nang mambaiki hati. Hati ni supaya sifatnya baik. Nang apa ngarannya? Ilmu tasawuf. Hati ni supaya baik, balajar ilmu tasawuf. Jangan tasulambi, tasawuf balajar badahulu, tauhid kada, lalu taraup. Tasawuf bahimat, tauhid kada, syariat kada balajar, mansahkan ibadah tadi, fikih kada balajar, taraup jadinya. Nah, ini bahayanya. Nya kada boleh barintin dulu, tauhid dahulu. Imbah tauhid, fikih, imbah fikih, tasawuf. Itu tangganya. Badadasan tasawuf, cara sembahyang aja kada tahu lagi. Mensahakan sembahyang kada tahu lagi. Membedakan banyu aja kada tahu. Ini banyu ni nah, mustakmal kah, kada kah? Banyu ni kawa kah dibawa basuci, kada kah? Maminandui najis saja kada tahu lagi. Baluncat langsung ka tasawuf, mau leh kada taraup. Nah, taraup jadinya. Lalu nang apa? Maka tasawuf ini dilajar supaya membaiki hati. Karena inya kada baadab, balajar tasawuf badahulu, kada balajar tauhid badahulu, kada balajar fikih badahulu, akhirnya maanggap enteng lawan orang. Papa aja balajar ilmu kulit, han, han, itu to gara-garanya langsung balajar hak, langsung bakisah dalam aja langsung. Papa aja kulit ni tak. Urang dipikirakan isi tu mau lih baik mun kulitnya kada bagus. Mun kulitnya kadada. Bepikir nang kaya itu. Ih, ternyata isi ni tidak akan ada, kada akan ada isi ni mun kadada kulit. Mau lih ada baras mun kadada banih. Banih kalau dulu. Cuma jangan tatipu jua banih jadi kaji, ujungannya hampa. Ya kalau harus baimbang kalau nenek nih. Nah, jadi fikihnya dilajari, tauhidnya dilajari, tasawufnya dilajari. Ini nang ngaran muhakkik ngarannya. Mun timpang ya lulu itu. Lah guru tu pinya belajaran, masti guru gabung katalu-talunya nini. Kada bisa seuting aja kada tagawi, timpang. Timpang dan rusak, pasit kena. Banyak tasawufnya aja, nah timbul maintingakan orang lain, maanggap remeh orang lain. Tauhidnya aja pulang, masalah jua lah. Kenapa bermasalah? Iya tadi, bisa kada bersembahyangan, bisa kada bepuasaan, saraba Tuhan. Luput kada? Nah, fikihnya haja pulang, harau ujungannya ujub. Lah, udah ada nang paling alim, paling unda di sini aja. Ah, pokoknya mun perkara bahas-bahas masalah syariat, nang kayapa hukum jakat, kayapa hukum benikahan, kayapa hukum bahaji, kayapa hukum-hukum anu, unda nang menguasai, sombong kada akhirnya, ujub akhirnya. Inya kada belajar tasawuf, membersihi hati. Alim fikih, alim bangat jua, tasawuf kada belajar, rusak jua, bisa ujub, bisa takabur, bisa sombong. Senang napa ngarannya? Bemujadalah. Mujadalah tu ujar bahasa kita berdiskusi. Wah, senang untuk urang lain tu kalah. Unda nang menang, jadi kelihatan unda nang alim. Nang lainnya itu kan hasil mujadalah itu kalau katahuan nang kalah, katahuan nang menang. Akhirnya sombong. Nya tasawufnya kada beimbang. Nah, lalu melihat orang tu randah aja. Melihat orang tu kada bagus aja. Nah, ini nah penting banget. Nah, kaina kita mengaji di dalam pelajaran di sini. Nah, kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya ini mempelajari ilmu syara. Wa ta'allam ta'allaman ilman yusahhihu ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalbi isqala. Nah, ini sabait aja sidin, anunya sidin, cuma lah sangat luas penjabarannya. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah. Jiran-jiran kami, ya Allah. Tetangga-tetangga kami, ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam berzikir kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia ini, ya Allah. Selamatkan selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf, zahir batin, dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا عروس الخافقين.